pues una vez más con el sol en la cara, es el penúltimo parque Animal Kingdom. Yo creo que con esas tomas se aprecia bien el árbol de la naturaleza que hay aquí en Animal Kingdom. Ahorita vamos para el safari que hay aquí en Animal Kingdom, porque según los tiempos que hay en la aplicación está vacío, y es una aplicación es un juego que realmente se llena bastante, y pues queremos que nos dé chance de sacar este parque temprano para ir a descansar un rato al hotel, porque sí hemos caminado estos días. They're actually the only known relative of the giraffe, most like velvet. There's a couple of greater kudu up here on the left. They get to be about 55 inches tall at the shoulder. That's not counting their necks or their heads. And female bongos, they do have horns. Maybe get a new device, there's always recycle that old. Well, they grow jaws that are capable of closing with around 2,000 pounds of pressure. They're 18 to 20 feet tall with a little baby giraffe right there. Look, giraffe have a very interesting because they have those rigid edge spots. They are not related to domesticated dogs or wolves. Spend those 30 minutes together, either they will split it up throughout the day. They have the faces. Male man is going to be about 100 pounds, females only about 35 pounds. And Rafiki, elephants take their sensitive skin from the sun. Also helps to keep the insects away. Coloring color beta keratin, the brine shrimp they eat. Take a close look at the eye with their hands. The rhinos on the reserve, they get to be about 5,000 pounds. They got hairy gums. You see their ears, they turn in all directions. So let's keep track of what's going on around. Look how cute is that baby white rhino. There was another baby white rhino born. One of the large cats anymore, 20 hours every day, just lying around, sleeping and relaxing. Don't worry though, this truck is 8. Also a water buck over there. Ya salimos del safari y realmente ahora la espera está más larga. Para terminar con el safari, pues el safari es inmenso, podría caber todo Magic Kingdom dentro, y me parece que Disney está haciendo un gran trabajo teniendo a los animales ahí, porque no solo son capaces de vivir ahí, sino que también son capaces de reproducirse, y todo está bien bonito, bien explicado, y todos los conductores te explican de una forma tan simpática que al final no se siente todo el recorrido. Welcome, adventurers and explorers! Mickey and his pals are celebrating 50 years of Disney magic as they cruise along the Discovery River. Join the celebration right where you are and wave hello. Bueno, pues ya nos estamos adentrando más al parque y ahorita estamos pasando por donde están los monos y vamos para la más fuerte, tal vez, si no es la guitarra, la más fuerte que hay en todo Disney, el Everest.
¡Ey! Buenísima. La hicimos 2 veces. Y hoy sí, vamos a la siguiente atracción porque el 2 veces es el límite porque después te pega ahí como mareo. Just can't wait till the day when you knock on the door, yeah. And every time I go for the mailbox, I hold my Pues ahora nos vamos a subir a esta que es de dinosaurios, que tiene 10 minutos de espera y por eso vamos a pasar por acá. Ya nos vamos a montar. A ver cómo nos va. Creo que no lo puedo grabar. Ey, estuvo buena, casi le echamos de lado. Hay mucha gente que no sabe ni que existe, pero buenísima. Vale la pena y poca fila y tiempo de espera. Así que hay que venir. Queda donde está Dinosaur USA, casi al final. Bueno, ya quedamos con Hakuna Matata. Les cuento que estos shows de las cometas es uno diferente cada show. El que vimos primero era el libro de la selva y este era del Rey León. Son cada hora así. El anterior fue a las 11:15, este fue a las 12:15. Y creo que después a las 1:15 y así. Hello! Cast your eyes to the Discovery River to see Donald and his friends as they invite you to shake your tail feathers. Pues ya estamos aquí en Pandora, el mundo de Avatar, y esta es la atracción Navigator Journey. Yo no sé por qué aquí el agua tiene un olor bien peculiar, ¿no? Bueno, nos vinimos a comer acá a Pandora, que aquí se come bien rico, la verdad.
y utilizan el método de pago en línea, o sea, compra en línea usando la aplicación de My Disney Experience. Y bueno, en mi caso yo pedí que son como noodles, regipollo, y pues no sé si es que tengo hambre, pero ya se me antoja. Bueno, pues ya terminamos de comer y ahorita vamos a la que sería incluso la mejor atracción de todo el parque, Flight of Passage, que es como el Soarin', solo que va bien sentado y ahí sí definitivamente no se puede grabar porque es 3D. Habitualmente nos quedamos sin batería con la Sony. Ya salimos una segunda vez de el Flight of Passage y ahorita vamos para Kali River Rapids, que es la última del día. Pues hoy sí, ya a los carritos. Pues ya nos mojamos. ¿Vieron la mojada? Mucha gran mojada la que nos dimos. La de pasada no nos mojamos tanto. Uy. La verdad que esa fue la última del parque. Agarramos gel de manos aquí, y nos enjuagamos las manitos, las manotas, las manos. Y hoy sí ya nos vamos porque ya nos den las piernas. Pucha, por allá nos mojaron a todos. Bueno, algunos porque solo estás de enfrente. Mira, ve. Un carán empapada. Bueno, a ver qué sale. Hey, ¿quién quiere entrar en una fuente? Va a entrar en una fuente ahorita, ve. La fuente de allá atrás. Como esta cámara es a prueba de agua. Pues no sé si me ven, pero aquí estamos en Pandora de noche y miren cómo se pone el piso, la montaña ya toda iluminada por la bioluminiscencia, y realmente que sí vale la pena venir acá de noche. Excelente, los que vienen de blanco se ponen súper bien. Si ven allá, la gente que está de blanco es la que se ve mejor. Miren los tenis aquí, ¿ve? Se ponen bioluminiscentes, el piso más que todo, ¿eh? Pues ya estamos acá terminando el día. Allá atrás está el árbol de la naturaleza de aquí. Son casi 3000 animales los que se encuentran escondidos ahí y está iluminado con proyecciones. Ahorita acabamos de regresar de Pandora, que se ilumina con la bioluminiscencia y realmente vale la pena verlo con los propios ojos, porque no es lo mismo verlo a través de una cámara. Vale la pena venir. Todavía estamos en duda si es que hay un show o solo iluminan el árbol. Ahorita vamos a ver. Bueno, pues no había show, entonces ya nos despedimos, vamos para el hotel y acá acaba este video. Pues ya estamos acá terminando el día. Allá atrás está el parque. Pucha, allá atrás está el árbol